Ciao ensemen e beinvegni til Minisguard. Oz con la tiarza episoda sur della giuvna atleta e dels dus giuvens atlets che volan ver success cul sport. Jan Andri Bollinger ha 15 onns, ei freeskier ed ei disen ed iso sin pista. E tuttina sto el far dasperas quens e clausuras e tut quei che s'auda dalla scola. Ed oz mireinsa co quei va da cumbinar la scolaziun cul sport. Da pign ensi vegn detg che la scolaziun seigi fetg impurtonta. Mo seconcentrar sin scola ha dasperas tuttina vuler trenar a far sport buc sempel. Temps liber da pender entuorn resta pauc ni nuot. En Svizra datti scolas che lain combinar tut, scolas da sport. Sedisch talents giuvens han passò il test d'admissiun. Ohne diese Sportklasse hätte sich in dieser Region diese Jugendlichen nicht so entwickeln können. Mo, tge pussaivladads datti? Tge drovi per astgar ir a quellas e nua han il sistem da scolaziun un potenzial? Ün ulteriur pass inavant vers lur finamira. Jeu vai mia finamira e jeu sai tge ch'i drova per quei. E tu sto ir di cercare il conflict, di cercare la concorrenza. Scha ün tric en tut il run nun es bun, alura nu s'ha chanzas. Tuttina con buns ch'ins è al sport, la scola s'auda vitier per mintgin. Els tests ein medem grevs per tuts, tuttina sche Gian Andri Bollinger es grad plitost aunc cul tgau els skis enstagl scola dalla matematica. Ester es fer quella che nun es be las robas che fan plaschair e alura vegni einfach era a scoula per also quella no era non ho opziuns oder uschè. Also ester sowieso fer, alura fetschi halt einfach. Ma hey. I buc quints che fan quitaus oz durant gl'unviern. Ina massa concurrenzas, trenaments, viadis e bia dapli drovan peda. Quest vaira bger, ma eu crei cul temp as imprenda scu da hey, da fer quella tuot e sche nu sun bun a scoula nun rivessi nemna la prova. Also es tel schon fer bger che riv. Cun mieds moderns sco laptops han ils scolars la pussaivladad dad esser mobils e luvrar zacu auter. Quella raschun daco che la classa da Gian Andri ei oz pli pintga. Ina massa auters scolars, per exempel ils skiunzs, ein oz zanua sin pista. Ton normal ha schizun l'idea d'ina classa da talents. En Grischun datti la pussaivladad da visitar ina scola da talents. Pia fa la scola superiura en moda pli speciala. Il plan d'instrucziun sedatta al trenament dils atlets. Savens ein scolars mo miez di scola, aber persuenter han dapli peda per trenar. Aschia ei cursas in jamna zanuauters en Svizra san las scolaras prender suenter la lavur zacu auter. Impurtont per astgar ir leu ei ch'ins ei buns avunda al sport e motivaus avunda. Per ch'ina scolara fa las notas che drova, ei la scola responsabla. Cun ir a quella scola suttascrivan scolars denton da dar tut e tge che pertucca la scola. E sche las notas ein lu propi buc bunas avunda, sai esser a fin cul temps en scola da talents. Quei denton darar il cass, savens calan giuvens lur carriera sportiva e ston pervia da quei bandunar la classa da talents. Sper la classa da talents datti aunc gimnasis e scolas mercantilas specialas da sport, per exempel a Tavau. Atlets san vegnir si cheu, sch'els resultats sin pista ed igl attestat constattan. Impurtont ei ch'ils scolars da quellas classas sportivas san emprender exact aschi bia sco ils scolars en las classas meins sportivas. Cheu a Tavau viva Gino Stucki e tschels atlets en combras da dus. Sil campus ha sper la pusseivladad da viver e magliar er stanzas da scola e fitness. Tut en in liug. Tgei ei fetg praktisch. i va tut fetg spert. A mi plai, also ei la scola ei stregn, aber ei i va cun ensemen cul sport, ins ha halt pli pauc scola, persuenter in onn dapli. Aschia sa Gino ver omisdus sport e scolaziun. Also jeu hai sez saviu ch'jeu drovel e vul in plan B. Ed jeu vevel schon adina saviu ch'jeu vul inaga studegiar. Nus midein si Ftan egl institut Otalpin, l'anteriura scola da Fabiana Wieser da Sent. Ella ei in pass pli lunsch che Gino. Ella studegia turissem si Semeden, leu s'audan practicums vitier, a lez fa la cheu. Studi e sport, buc ina sempla combinaziun. Tgi che alla fin dovra quei ina pruna pruna temp ed er dall'infrastructura pel trenamaint sto quei tot funcziunar e cler ti poss far uschè ün Fernstudium schi's voul dir oder hai però las universitats o quais pel solit in cità, in cità pass lung es grev, perquai hai es non es uschè simpel. Fabiana ha uss denton anflau sia sligiaziun alla ballontscha denter scolaziun e loipa. En ha let in ad in sportist chi ha dit in quel mumaint cha tü et concentreschas sün plan B, nan hast tü pü 100% il focus sün plan A. Nun hast stuvü dir co chi n'ha cumanzà cun stüdi, lavur e tuot, n'hast stuvü dir faja ussa veramaing precis quai. Oh, ussa tscherchas ün plan B, ma lura es il focus amo 100% sul sport. E lura inchün ha dit ad mai: «Guarda Fabiana, quai non es plan B, quai es simplamaing üna part chi tocca pro teis plan A». E alla fin es quai mia via e meis plan e quai tocca pro. Ferton che Fabiana anflau sia via sa Gian Andri aunc buc propi sco vinavon. El sport eisi marschau, la scola superiura va uss denton a fin. El vess priu en egl in emprendissadi, la dretga clamada ha el denton aunc buc anflau. Entochen ch'ei dat pusseivladads da cumbinar scola superiura ni matura cun las ambiziuns sportivas ei quei buc aschi sempel per ina giuvna ni in giuven che fagess bugen in emprendissadi. Quei drovi interpresas che porschan in emprendissadi alla pusseivladad da cumbinar la lavur cul sport. Per quellas interpresas dat ei schizun in label. Per survegnir quei label ston las interpresas tematisar il sport el contract d'emprendissadi ad esser flexibels cun lur emprendists. Ed scolas professiunalas ston dar certas libertads. E cheu datti plirs exempels el Grischun. E sche las pusseivladads ein cheu, funcziunescha quei deplorabelmein buc per mintga clamada da siemi. Tgi che vul per exempel daventar cuschinier sto luvrar cu ch'ils hosps ein el Grischun egl unviern. A lezza lai strusch cumbinar cun il plan da cursas e trenaments. Per quels che san buc sedecider per ina opziun ni clamada datti dieschavels onns. In onn cun scola e practicums ha naturalmein peda per sport. Gian Andri sto semper inaga finir la scola superiura. Sche stuvess dir ussa sche tschert scola cool, dischessi da na, ma ei sez che stel sowieso ir, allura no provi da fer il meglder landrora e na da fer ünguotta. Oz vegn el a far il dieschavel onn e suenter forsa d'entscheiver in emprendissadi. La scolaziun ei impurtonta, mo il sport drova halt siu plaz. Però quai es sul düro. Ed eir impustüt in quels ons giuvens, sche sche là nu nu rablesch nan tschert volumen da trenamaint, i i vain sot schi hai là s'poi perder ina pruna. Il focus da quels treis resta denton sin quei ch'ins sa gudignar. A tgei ch'ei clar, cun far ina scolaziun sper il sport han ins cun la dretga combinaziun en mintga cass piars nuot. Gie, l'autra jamna datti lu schon la davosa episoda da quella seria Cheu nus el Minisguard. E leu vai per daners. Viver la veta d'in sportist d'elita, quei custa. Mo da niev han els atlets giuvens insomma quels daners. L'autra jamna mussainsa con bia che custa d'insomma saver far il sport d'elita ed è che rolla che els geniturs giogan. Eu vesel, eu sai chi fan fich bia ed eu sun fich engraziaivel per quei, perché fuss uschi uschi legher da dir cul tren cun tut las caussas. E sche vus leis schon oz mirar todas las episodas en ina, lu saveis bugen far quei, numnadamein sin Play RTR. E chi sa, forsa veis gia ina ni l'autra damonda en connex cul sport d'elita, quellas rispundins bugen a vus la fin del meins. I fuss bi, sche vus esses ell'autra jamna puspei cheu. Jeu selegrel schon uss. Tochen lu, in bi temps, figiei bien e tschüss tschüss.